ethukĩĩsyo maikũlya President Ruto alikĩlĩĩle mwaka ũyũ ũminũkĩlĩĩlw'e. Syĩ katika katiba. Mũvea kwa priest ũla wa preside over. Gospel ya voter registration. No twĩke tafadhali, nĩ kana wĩse kwĩthĩa kwenda around. Ya kwenda kĩvĩla vaa. Na very keenly. Ve atumĩa manena, ve na ũkwĩthĩa no mũtumĩa ũmũnene ũmũkoma. Ende na PhD. So, Ekũyũ, oyu mona. Tumeitumainia sana kupata university kwa sababu hii area ya Mwingi yote, over 400 people of Mwingi hawana university, na hii ni kilio yetu kwa serikali iliyo na hata kwa serikali ya county. Tuhakikishiwe ya kwamba hii university imeanza na imeanza na itaendelea na itajengwa, ili kilio cha watu wa Mwingi, the professionals, wakati walienda wakanunua hiyo land, now the land is over 30 million lying there. However, we could not celebrate very well because we are thinking about Seku, Seku Mwingi campus. We pray that the government may be able to work with the university in Kitui, with our professor, the VC there, to make sure that this campus is actualized. It's been a while, and the people of Mwingi are really always looking at the fence, looking at the gate that is not finished, looking at the master plan that has been done, and we pray that we can get this place to happen. The VC promised us, and we pray that he may be able to actualize it. Mr. VC, we know you're an action man. Please do something for Mwingi Seku campus. Once the university begins or starts, it will spur a lot of investments in the area. So far, people have even bought land in anticipation of the opening of that university. There will be a lot of investments, commercial in sense, and the area will also have, you know, it will motivate our youth, our young citizens to go for those courses which are being offered there. Of course, it is not only for students going to the university. It will create that awareness that is required for our learners to aspire to go to the higher level of learning. Today, they don't imagine about, they don't even have that imagination. But if we had a university, others would even want to go to other universities. So we think it will be having a lot of multiplier effect commercially, socially, economically, and even now academically. Thank you. Kachangwa nĩ mũndũ mũĩ mũno. Watata. Atongoi ma ndĩni kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmakũlya ndongoi sya kĩũteti kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho moo ĩvindanĩ yĩĩ yĩtiele mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Nĩmaweta kana kwa kĩlungu kĩasa mayĩthĩĩtwe maikonw'a maũndũnĩ meũkonĩa ũtongoi, vala meũweta kana nĩmakonaw'a vanene kwaĩlya ũsesei isionĩ. Maikũlya silikalĩ nene kũmalilikana nĩkwĩthĩwa aingĩ moo mayĩthĩawa na ndĩvi kana mũsala. Ĩngĩ nĩmakũlya ene nthĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027 na kũsakũa ndongoi ila itonya kũmatethya na kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Hayo mashtaka, mheshimiwa, umeyaota wewe. Viongozi wa dini, serikali haijawatambua. Na ikiwa serikali haikuwatambua viongozi wa dini, Waislamu na Wakristo, serikali hiyo imefeli. Jambo la kwanza, kwani hii CDF imekwenda ni upande wa bursary tu? Hakuna maendeleo mengine? Kwa nini magavana wetu sehemu za North Eastern huko wanafanya mengi kuwasaidia viongozi wa dini kupitia zile zile bursary ambazo kwamba zatolewa ni pesa za bursary? Kwa nini walimu na mapasta wasifaidike katika upande huo? Kuna shida upande wa security. Shida ambayo mumeiona nyingi kwamba ni kwamba maduka yanavunjwa kila wakati. Na tunapofuatilia maduka yanayovunjwa ni kama kuna, sijui ni ukabila ama ni kitu gani kiko ndani. Maanake unapata sana maduka za watoka bara ndio zinavunjwa sana kuliko za wa Coast. Na hiyo ni kitu ambacho inafanya watu wanajiuliza, kwani hawa wanaovunja, kwani wako upande gani? Hiyo kitu inafanya tunajiuliza maswali sana. Manake, huwezi kuona duka ya Mcoast, ingine ya Mcoast, na zikifika tano, ya sita ni ya mtoka bara yavunjwa. Na baada ya kununuliwa na serikali, kila mmoja atagawanyiwa mahali pake, mahali pale alijenga nyumba yake. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo hili jambo nafikiri limeendelea, na mahali limefikia, nafikiri tuko na taarifa ya kwamba kuna pesa zilitengwa za serikali kwamba mashamba hayo yatanunuliwa na wenyeji wapewe sehemu zao na wapate title deed. Ukitaka loni, utaenda pale kwa benki na utaweza kupewa sehemu yako kama mrithi wa sehemu hii, lakini mpaka sasa haijafanyika. Tũilekany'a na maũvoo asu, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ, PS Mary Muthoni, nĩwakũlya Akenya maikavũthĩĩsye andũ akũũ ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, aithingĩlĩĩla ala aathime monany'e ũlau woo kwa kwosa ĩvinda na kũmaĩvĩa mũvango wa SHA na kana vamwe na ala mate na ũtonyi wa kũĩvĩa ndĩvi kuma kũũye ndũanĩ. Muthoni easya kana silikalĩ o nayo nĩyĩendee kũkunĩkĩla andũ ala akũũ me mĩsyĩnĩ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩmaandĩkĩthw'a, aithingĩlĩĩla kana President Ruto nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya Akenya onthe nĩmakwata ũiiti mwaĩlu. Meshack Nzei David ena maũvoo. Mũandĩki mũtindĩka mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ Mwandu Mary Muthoni nĩwamakũlya Akenya kũlilikana andũ ala akũũ kavindanĩ kaa ka sikũkũ sya Christmas na mwaka mweũ, na mũno katĩ ka wandĩkĩthya wa mũvĩa wa ũiiti wa SHA. Msimu wa Krismasi ni msimu wa furaha na ni msimu wa kukumbuka wale wasiojiweza, ni msimu wa kuombeana. Mimi nataka tuendelee kuombeana na tuendelee mpaka kuombea Kenya, tuendelee kuombea hawa viongozi wetu. Aineena kavindanĩ kala wamatembelea andũ akũũ nyũmbanĩ syoo kĩsionĩ kya Huruma, e vamwe na anyanyae ma ikundi ya Jamii Imara Mashinani kũtanĩa sikũkũ namo. Muthoni nĩwaelesya kana silikalĩ nĩnengete ũito andũ aa akũũ, na mwaka twendete nĩmaitha maiendeea na kũmatembelea, kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte. Ĩngĩ ayumbũla kana ala mekalaa na andũ aa akũũ na mayĩ na ũtonyi wa kũĩva mbesa ii sya SHA, silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩimaĩvĩa kwĩsĩla ngwatanĩo na silikalĩ sya kaũnti. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto, hatuna mzee wa county government na mzee wa national government. Hatuna mgonjwa wa national government na mgonjwa wa county government. Sisi tunashughulikia kila mtu katika mahali popote yupo. Na nikiangalia mambo ya health, mi naangalia wazee kama nyinyi. Sitaki tukuwe na wazee hapa na hawashughulikiwi mambo ya afya. Si ndio? Ile insurance ya kushika kila Mkenya. Ikundi ĩĩ ya Jamii Imara Mashinani ĩnenganie ũtethyo wa lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata ila siendekaa mĩsyĩnĩ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twĩlekany'a na maũvoo asu, twende ngalĩkonĩ ya kaũntĩ ya Kitui, vala silikalĩ ya kaũntĩ ĩno kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nĩyaisye kana aĩmi ma maembe ta methĩĩtwe maikwata wasyo mũnene wa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 ĩtina wa ũketha ngetha yoo. Aineena, minista wa ũĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui, Stephen Mbaya Kimwele, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui ĩte kũkomany'a aĩmi aya na makundi ma asyaĩthya ma maembe kana Farmer Producer Organizations nĩ kana methĩwe matonya kũthoosya maembe moo kwĩ athoosya anene. Minista Kimwele ĩngĩ nĩwaumbũlaa ta ve na mũvango wa kwongeleela lato wa maembe nĩ kana kũĩkĩĩthya maembe aya mainaa mana na aĩmi kũtetheka. Msimu hapa Kitui ni msimu ambao ni wa maembe. Na maembe, mnapojua Kenya mzima, maembe mingi inatoka Ukambani saa hii tunapoongea. Na sisi kama county government tumeweka wakulima wetu into what we call FPOs, Farmer Producer Organizations. Na vile tunavyofanya, kwa mfano, Kuna Farmer Producer Organization ambayo iko hapa Mtonguni, ni Kitui West. Wao wenyewe wameongea na farm ambayo inanunua maembe inaitwa Hearts. Na saa zile wakati wa kuvuna, wanavuna na wanakusanya pahali pamoja, inaitwa aggregation. Na huu wakati huo wanaita huyu mwanabiashara ama hii kampuni inaitwa Hearts inakuja inanunua maembe yote. Na hizi maembe zikununuliwa inafanya kuwa inasaidia wakulima ndio hii maembe isiharibikie, because tukiangalia hapo awali tumekuwa na ile inaitwa post harvest losses za maembe zinaenda up to even 90% katika hizi za maembe. Kwa hivyo, tumeendelea kutengeneza Farmer Producer Organization for them kufanya aggregation, kufanya collective marketing na kufanya value addition. Kingine, kama ukiangalia Mwingi, tumecluster kaunti yetu mzima. Kuna zile sehemu ambazo kuna maembe mingi. Kwa mfano, kuna Mwingi Central, sehemu ya Waita, Kivou, Mwingi Central Ward, na Mwingi West, ama Kyoma Kethani, Kyomethana. Ukikuja mambo ya Mwingi West, kuna Migwani, side ya Mtonguni, side ya Kitui West, ukienda side ya Kitui East. So we have clustered our areas where there are many mangoes and we have formed farmer producer organizations. Hivi juzi tumetengeneza farmer producer organization ya mango ya Mwingi. Na jambo lingine, we have also small private partners who are doing value addition kama drying mangoes to mango flakes. Wengine wanatengeneza kama mango juice. Ukiangalia hapa Kyangwithya, we have private enterprises who are doing mango juices, mango flakes, mango jam. You look at here in Kitui Central, we have a farmer who is drying mangoes, and we have trained our farmers on how to do value addition on mango flakes and the rest. Kuweza kuitumia. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tuma kaũndĩnĩ ya Kitui, twosa ũthyũmũo mũnini, tũisyokethya twambĩlĩlya kũũya Masinga nĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyava itaũitwe. Ekali ma Emali, nĩtwooka ĩngĩ. Tũyĩtĩkĩla mwĩe sikũkũ mwĩ na kyalya wakana wa matukũ 18 mweinĩ ũũ wa Disemba. Tũkatindany'a nenyu, tũimũiita va nyũmbanĩ ya Eden Mall, first floor, mũsyĩnĩ wa Emali. Ĩyumĩlyai kwa wingĩ, mũkwate ũiiti, nũndũ ũte na ũima wa mwĩĩ, o nayo ĩ sikũkũ ndĩĩka. Va Nature Vital Wellness Center, tũiitaa tũitũmĩa pure natural medicine. Inyw'onthe mwĩ athokye. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii: 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Karibu Nature Wakatatu, karibu Nature Wakana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka. Na witi mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 15 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 7 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 9 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ĩkundi ya Habitat for Humanity nĩkũmenzĩa ene nthĩ ma Thatha, Mũkusũ na Mũkameni Masinga ndovoi kwa kĩmanza kya milioni 184, o vamwe na kũsyũkya ndovoi ila ingĩ kĩsionĩ kĩĩ. Kĩĩ kĩ kwa kĩeleelonĩ kya kũmina waũni kĩsionĩ kĩĩ vamwe na kũvingũa ĩvuso ya mwene nthĩ kwĩkonia na ũĩmi. Maofisa maitũ na waziri mwana. Kama mmesema, Ndwiki, on behalf of this staff. Ambao tumetumwa na serikali, na hii serikali tumeishikilia kabisa. Na waziri ambao tuko na Why we chose Masinga is because of what we saw. The need here was quite great. Last year when we were here in Masinga, the people told us here that their biggest need is water. And we could be able to connect water issues with their other needs as well. You could see that actually they are not able to access food because rain is very unreliable. So that's why we are bringing in the initiative of drip irrigation, smart agriculture, that then can be able to enable them to get food. Bees, for example, which can survive in this environment, can be able to give them revenue. Goats are surviving in this environment. So all we just need is to think about the kind of breeds that we are bringing here. But the basic and the bottom of this is water. That's why we have been putting a lot of money towards water. This project is about 184 million Kenya shillings, but you realize that the biggest bulk of it, actually more than 30%, is actually going towards water. We are talking about attending to five boreholes. There are going to be three new boreholes that we are going to drill. They will be reticulated to an elevated steel tank so that we can be able to ensure that it goes many kilometers away. So we are thinking about 16-kilometer radius and going to water points where people can be able to fetch that water. At the same time, we are bringing in other technologies that then can enable the local artisans here to be able to produce products that then can enable us to have sustainable latrines. Officers who are required, all the technical officers, be it from water, all the engineers who are required, extension officers, all the social welfare officers, we are going to work closely with them. Zile program wanafanya sahi, they are already listed as needs in our County Integrated Development Plan. So hawafanyi kitu iko nje ya County Integrated Development Plan, because ukiangalia side ya maji, those boreholes are already spec'd. They are already there. They are already raised by the constituencies needs. Ukienda side ya sanitary pads, hiyo iko under social protection. So whatever our implementing partners are doing, it's very well within our county development policy. Nĩ kalivũ mũtongoi mathaũnĩ. Mathaũ ma kĩkombe kya Kitui County Governors Cup kaũndĩnĩ ya Kitui nĩmaendee nthĩnĩ wa kĩwango kya wodi, na vala mathaũ aa maendee wodinĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Mwingĩ. Mũsindi namba 1 ngalĩkonĩ ya aũme aisinda silingi 20,000, namba 2 silingi 10,000, na ngalĩkonĩ ya eĩtu namba 1 aisinda silingi 15,000, na namba 2 aisinda silingi 7,000. Mathaũ aa nĩmaendee wodinĩ kĩvathũkany'o kwĩ ũmũnthĩ. Osea Kĩmanzi tũelesye. Mathaũ aa ma kĩkombe kya Kitui County Governors Cup nĩmaendeeie isio kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ĩĩ ya Mwingĩ, na vala kwa oyu me kĩtengonĩ kya wadi, vala mũsindi ngalĩkonĩ ya timu wa aũme wĩthĩĩtwe aithi na silingi 20,000, namba 2 aithi na silingi 10,000 ngalĩkonĩ ya eĩtu, mũsindi namba 1 aithi na silingi 15,000, namba 2 nake aithi na silingi 7,000. Twĩlingũla masũngĩo ma mathaũ aa nthĩnĩ wa wondi kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ĩĩ, twambĩĩa na wondi ya Ngomeni, na vala Mũringani FC nĩyo ĩsindie mathaũ aa wodinĩ ĩno kwa kũkima Ngomeni FC ngoli 1 kwa vathei, vala nthĩnĩ wa wodi ya Mwingĩ ya katĩ, timu wa Mwingĩ Junior Stars nĩw'o ũsindie ĩtina wa kwilĩtya ũla wa Kalisasi FC ngolu 3 kwa vathei. Wodinĩ ya Kĩvou nĩ kana timu wa Compassion FC nĩw'o ũsindie mathaũ aa ĩtina wa kwilĩtya Tigers United FC ngoli 3 vate ũsũngĩo. Nthĩnĩ wa wodi ya Waita, Mũtua Ngombe FC nĩmo masindie mathaũ aa ĩtina wa kwilĩtya Mũkombozi FC ngoli 1 kwa vathei. Mathaũ aa kwĩ ũmũnthĩ nĩmakwĩkwatiwa kũendeea nthĩnĩ wa wodi kĩvathũkany'o ta ĩla ya Nũũ, o ũndũ ũmwe na Mumonĩ katĩ wa wodi ingĩ. Aa nĩ amwe katĩ wa athaũki ala mekonisye na mathaũ aa maineena ĩtina wa ũsindi. Kuma ĩla game ino sya Governor Cup syambĩĩe, nĩtweethĩiwe na ũthoki mũseo, na mũthenya ũyũ nĩtũthokie nginya twa qualify finals. Nĩkwatya ngalĩnĩ ya timu yakwa ĩla nĩ Kavaani Village, twĩ na ũtanu mũnene mũno nĩkwĩthĩa nĩtwa win game. Nĩkwatya ũkethĩa ngavana wa Kitui County ekaa wĩthĩa endee nesa, nũndũ endee kũkĩlya na wanarika, na ĩla amũika malika mo maetana, methĩaa mendete na mbee. Kwoou, congratulations kwa next level sya game nĩ mũvea. Tũtothoka ball kwa ĩvinda yĩasa. Talent mbingĩ nĩsyaaie, lakini nĩtũtũngĩa gavana mũvea mũnene kenda aendee na kũtũnenge mwanya ũthaũka game ĩno kĩla mwaka, ĩkavuvũa talent mbingĩ mũno. Na ngũthuthya athaũki ma Ngomeni ward mathi mathaũke, matrain, mesĩ ngavana nũtũkwatie kw'oko, na akethaa naitũ kĩla mwaka, kenda wĩthĩe nĩtwamina kumĩthya inengo sitũ sya athaũki maitũ ma youth. So, nĩnatũnga mũvea mũnene, mũvea nĩ Mũringani being the coach, Mũringani nĩakua ward level games sya Ngomeni. So, congratulations, congratulations, thank you very much. Ngĩrivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ kuma Mwingĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 7 syatilĩka ndatĩka 25, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mũeni wa Mũteti, na maũvoo mbeange nĩsyelĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo. Tiwa nesa.